Бу неделя устата тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр саҕалааччы фермер программанан граннары анааһыҥҥа сүүмэрдээһин ытыллан бүгүҥҥүнэн түмүктэнэр. Барыта туһааннаах тосхолго кыттыһаары 418 киһи сайаапкатын ыыппытыттан 36 сыыйыллан түмүктүүр түһүмэххэ 270 бизнес-былаан көмүскэннэ. Быйыл элбэх киһи Бүлүү Сунтаар улууһуттан сайаапкатын киллэрдэ, онтон хайысхаларынан ыллахха сүөһүнү, сылгыны иитии таһынан Мүөттээх ыҥырыаны, кролигы иитии курдук салааларынан үлэлиир-хамсыыр былаан баар. Маныаха саҕалааччы фермер программаҕа быйыл федеральнай хааһынаттан 306 мөлүйүөн солкуобай угуллан турар, онтон республикаттан 4,5 мөлүйүөн. Бу хас биирдии грантополучатели кытта соглашениелар оҥоһуллуохтара, ирдэбиллэр күүһүрдүлүөхтэрэ. Бу хайысхатынан туһаныы өттүтүгэр, контроллааһын өттүтүгэр уонна кинилэр бу бэйэлэрин проектарын толору кээмэйинэн отон реализациялаабатахтарына бэриллибит граннары төттөннөрү боппуостара бу бу соглашениеларга күүстээх вопрос быһыытынан уонна пууннар быһыытынан киириллиэхтэрэ диэн этэбит.